Prokuratura Menlik inqilâbı vaqtında esirlikte tutunğanlarnı qıdıra. Olar uquq qoruyıcı organlarğa arizalarnı bermeli. Bunıñ sayesinde taqiqat areketlerine başlamağa, em de tituşki ve nizam qoruyıcıları arasında bağnıñ olmasını tasdıqlamağa mümkün olur. Bunı prokuror Aleksandr Donskoy Aleksandr Volkovnıñ işi boyunca keçirilgen mahkeme toplaşuvında bildirdi. Onı halq deputatı İgor Lutsenkonı esirde tutqanında ve faali Yuriy Verbitskiyniñ öldürüvinde qabaatlaylar. Mahkeme Volkovnı 60 künge apiske aldı. Pey bermek imkâniyeti yoq. Baş prokuraturada denilgeni kibi, şeklengen şahısnıñ qabaatını ve onıñ uquqiy nizamnı qorçalav organlarınıñ sabıq reberlerinen munasebetini tasdıqlağan delilleri bar. Cinaiy iş boyunca daa on insan keçe, amma çoqusı gizlene.